Shalom. Horas jala selamat hari Minggu ma di damang nang dainang. Songoninang di ruas nami na mengikuti ibadah secara live streaming. Tapa uduk, tapa torong marohan ang pikiratta, martang yang nahohomay ta di nganat tabi. Puji matuhatta maredde mahita. Halagas ni rohagona Tuhan Yesus haromuan na disuruh debata na pasai hono de dosa di dolong Golgata asal laboni debata los dame mani jolma lomoni rani debata lohita jolma Marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi parbadia, na tumopalangi dohok tanoon. Amen. Dungi gabe daging ma hatai jala maringana di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami ma hasangapon na, songon hasangapon ni anak nasasada nasian amai. Gok asini roha dohot hatutuon. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale ama nami ama ni Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Bethlehem, sa pinuji ma guarmu na badiay, ala naung ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu hodo hami sian haholomon tuhatiuron, jala di padomu hodo hami na holang sian ho, gabe saor musedo hot ho,
Gok halalas ni roha dohami alani i. Say jalo mahamolution ni rohanami. Naong tinopokmu marhite-hite anak mi. Amen. Te ale Tuhan Allah di halolomi Onisian panuang hijau Pagolungang magoi Udok di Tatangi homa patik ni debata di minggu tasadarion imana dienet siap pesalmen 105 ayat sada songonom ma patik ni tuhatta puji hamuma Jahoba bari tahun hamuma guarnai pabotohon hamu di tonga-tonga ni akka bangso akka pabahenan nai ido sahakna atong rak mangidogo gumahita sa tuhatta mangulahon na hobartu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Tato poti ma dosat tanagudangi tu adopan ni dewata
martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala parteluk ni roha jala nabasar doho, say marpangulahi maroham midahami, dibaheni say sama sude dosa nami, dangadong nahu pangasaon hami dukkon niya siniroham, hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaon hami tujulum, dibaheni pasonang jala apuli mahami, akka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dewata taringot hasesan ni dosatta. Humokop pita gabe dosa do ibana nasutumadda dosa di bahet dewata. Asa gabe hati goran ni dewata hita marhite-hite ibana. Hasang apa ma di dewata na digijang. Amin. Hatani tuhatta nagabe turpu epistel di minggutta sadarion imana tarsurat di pesalme 77 mamuk kamaisan ayat 12 saha rodi ayat 16 tajahama margati soring. Sai pujiok kudo akka pabahenan ni Jehovah ai sai ngotok kudo halongangan akka nabinahen nai sian narubi. Ale debata habadiau do parhitean ni dalammu tung debata dia ma marhati bulon songokko ale debata nunga di paluaho bang somi marhite-hite tangammu akka anak ni si Jakob dohot si Joseph ido sahakna mertua do akan atumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Sai puji maha
Kristus pasangan lomo nama paturus pinuji manggoanana nasama ende batu jolora nabet manang akara ubanga pinuji manggoanana Tahatidak kuma haporsiaw tay songon na hinatidak kon ni dongatta sa haporsiaw di sadok portibion rakma hitamadok. Aw porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangi doho tano. Aw porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian santon di parbadia andorang suabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tu banotorong di tanong na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siam ni debata Jehovah amanai pargugo na suhatu dosani di simay bana pamula sugo tu tanoon manghumi halak na mangulu do na mate au porsia di todi parbadia jaladong sada huria na badia huriha to panelak Kristen akka na badia doh dihasan ni dosa doh dihatai na mandok mulak mangulu sugut daging dihalak naung mate doh dihanguluan na surasuda amin. Tabigema titing na masa dihuriatta. Tikting di HKBP Stoyo Resat Stoyo, Minggu 20 Desember 2024. Parjolo, Goar doho topik Minggu. Goar ni Minggu sadarion, ima Minggu dung hari Natal. Topik Minggu, mandok moliate, siala asini rohani di bata. Paduahon, tikting parbogason, tikting paduahon. Neng manjalo pasu-pasu pardongan saripion ma William Bonar Febrian Pakpahan SPSI anak ni Amatta Situa Bitner Perlindungan Pakpahan SA MM Tubuni Nata Dr. Anda Pesta Ernita Sihombing Ruasni HKBP Resort Stoyo Sian Sektor Kampung Baru Dohot Orwana Sati Ernisa Rumondang Manulang SS Boroni Amata Maruhu Manulang Tubuni Inata Tiurmida Hutauruk Ruasni HKBP Pargudungan Resort Dolok Sanggul Distrik Tolu Humbang. Pemasukan ima di hari Kamis tanggal 2 Januari 2025 di HKBP Paruluhan Resort Parulian Distrik Saplonom Humbang Habissaran. Patuluhon Dana Nasorang. Dari Rabu tanggal 10 Desember 2024 di Pasu-Pasu Tuhatta Sadadak Danak Buru di keluarga Lesson Nasardo Domingos Manurung Inangi Desi Devianti Borunaibaho Sian Sektor Kampung Baru. Hipasdo dagdanaki suang songoni nang natorasna. Paupaton Padidion Nabadia dari Kamis tanggal 26 Desember 2024 nasalpu nunga di Patupa Huriata Padidion Nabadia Tuwalu Halak Ianokoni Huriata Ima Sada Cedric Al Satkara 2 Yosepin Beatrice Marbun Tulu Paleri Eleanor Marbun, 4 Diva Laura Serefta Lubanturuan, 5
Joanna Damita Tampupulon. Onom, Joseph Manuel Pakpahan. Pitu, Jubile Arabella Siloh Sidabutar. Walu, Leora Natali Panggabean. Palimahon, Pelean Tujoloni Langgatan. Sadarian Minggu 20 Desember 2024 di Sude Ibadah Papungu Pelean Tujoloni Langgatan Dohita marite amplop haperluan tu diakoni sosial HKBP Sutoyo Lasma Rohata Pasahaton. Ponopon jadwal ibadah ujung tahun 2024 doho tahun baru 2025 di HKBP Sutoyo. Jadwal ibadah ujung tahun hari Selasa 31 Desember 2024 ibadah telu hali masuk. Ibadah parjolo masuk pukul 10.04 WIB bahasa Indonesia. Paduahon pukul 16.30 bahasa Batak. Patuluhon masuk 10 sia WIB bahasa Batak live streaming. Papituhon ibadah tahun baru di hari Rabu 1 Januari 2025 ibadah holan sahali di jam 10 WIB live streaming. Pauluhon hombar tu keamanan dohot kenyamanata di acara ibadah tahun baru disosoi tu sude ruas asa unang mambuan barang-barang berharga tas khusus tu ruas na tinggal jonok tu gereja asa unang mambuan mobil. Pasiahon acara ujung tahun jam 00 WIB di Bagas. Tata ibadah keluarga di Bagas Tabe di ujung tahun 2024 jam 00 WIB di Paradai Huria, Jalanunga, Boy dibuat di pintu gereja Dung Sipul Parmingguon. 10 sumbangan. Di Jalo sumbangan sian panitia Natal HKBP Sutoyo tahun 2024, bunga altar untuk Minggu 20 Desember 2024. Lahu pasikopon tiktingon, Boy mata jaha, di titing cetak dohot barcode, na disediahon Huria. Songoni masa nitikting di penguta sadarion. Tapuji matuhatta laus tapasahak mapeliata sada dohot sadabi.
Tuhatta yang mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Shalom. Selamat Natal ma dihita saluhutna. Hurian itu hata ni debata nanaing mama kulingi hita. Di parminggota na parpudi di bagasan tahun 2024 di parmingguan minggu na diguari minggu dung Natal hobbar tu topik naong ni suraton ni iduk ni huriata madok mauliate siala asin ni rohani debata laho paheba-heba honi diturpukom managabe jamita ima sian surat parjolo na tinongos ni si Paulus tu si Timotius dibiddu sada mamukamai sian ayat 12 sahat rudi ayat 17 sada Timotius biddu sada ayat 12 sahat rudi 17. Hujahama di tonga-tongata tapai huti hukma songonom ma padohan ni turpukta. Maulia te hudok dina margugoi honau ima Kristus Yesus Tuhattai. Aide tong doau haposan ubain na di pabak kitau gabi parhalado. Pangicahi wau na julu jala pangalili jala si ulahogugu alai dapota nasi ni roha duau aida kuboto na huulai tagan sopor si aidope au alai gabelam sumurung doa sini rohani Tuhattai matat hapor seaon dohot holong ni roha di bagasan Kristus Yesus. Haposan jala sadok tau jalo odo hataon. Nungaro Kristus Yesus tu portibion paluahon aka perdosa. Sianak kaiduau na perjulu. Alai alanyodo ubay na dia siyaw. Naing jumulo marhite siyanau. Patuduhonon ni Kristus Yesus sadok labas ni rohanay. Bahit tiruad dia kananaing porsia di bana. Tuhanguluan sa liling-liling na. Alay hamuliaon dohot kasangapon sisa liling-liling nama. Diraja naso marmulay. Ima debatana manotong naso dapot idaon na mamujungi. Amen. Ima sahat ni turpukta. Hurian itu hatta di bagasan roha mauliate matutu. Allah di bagasan asini rohani Tuhattai sahak mahitan waing di perminggu perpudi di hari Minggu di tahun o. Totu molo terruji-ruji manang tahusor-husor di bagasar rohatta di natol khas kita sahat tu partikianon tung alani asini roha dohot holong ni Tuhattai do dihita. Molo songoni di suarahon Apostel Paulus di padohanna taringo tu asini roha ni debata
di bagasa panadon na taringo tu dirina dohok nguluna ng pabahenan na tungso tagamo do hajongjongan ni bana dohot hadirion ni bana songon na pinatorang na pinabotohon na tuhita marhite panidang yon nay di bagasa partikianon ay jolma perdosa do ibana jolma najaha do ibana jolma pemunu do ibana jolma panidangi diakan nasositong do ibana gudang matahe pangalaho di naso ni halomohon di debata hamna markhatarida addi hadusaon natotu dohonon gabi jolma siuhumon manang naikon tuhamateyad hape imanakid di hati dakon ibana nangpe di bagasan jolma perdosaiyau nangpe di bagasan na pangalaho na pangcahiyaw pamunuaw manang jolma perdosa au ala ni asini rohai ala ni asini rohani debata dilehod do tuaw nuaing hanguluan jala bahkan dakkola dilehod tuaw hanguluan alai gabi di babaki doaw dipakai debata doaw jala diparar debata doaw ni nebana laho papatarhon asini rohai lau patuduhon dihiabel gaon ni asini rohanahu jalui asa marhite nabi nereng ni jolma di hari diolku doho di pangalahoku gabe boy materpuji debata dibering matutu sitong ni asini rohai na mangulu di patupa tuhajol mauni dada ala ni haburjuon dada ala nama mereng-mereng dia ka kemampuan dohotakana asing alai betul-betul tung nani bain ni asin ni rohani Tuhan itu betul-betul na mangulu hobar tu sakka ni Tuhan itu na dumenggan jalan terbaik di bagasan najinalona di patawi bana gabi makati dakon hasini rohan da belgai dohot tolong itu hatai di bagasan ima laos di patupai bana laho mamaritaho barita nauli namarlujong ibana di ragam-ragam niya kainganan doho di ragam-ragam niya kapangalaho na binulusna natotu di dapo ibana jala dia dopi ibana do songo dia matutu ibana memperlakukan ngulu ni jolma na jului akasi hutok Kristus nuaing pe ibana naung terjowi naung majalwasi ni rohai totu dia dopi ibana doi dia keragam ni hamaolon naro sia nakajolma naso makalomohon barita naulii naro sia jolma na menada ibana na mamereng ibana di hajol maun na perdusa na suatu madda hajol maun di si Paulus naung berubah alani asini roha totu menama bay maul di tonga-tonga niaka pada linguduna lau songonido di ragam niaka dohonotama aka faktor-faktor diaka portibion natardok nian diaka sarana manang para sarana di pamarita hono di barita naulii alai mengalami hambatan molota jahai di kisah para rasuli di tonga-tonga ni pakobasion ni si Paulus nahyai bana di turbing ulok dari namar bisa sasitong na isi halak naung sempat di turbing ulok na songonon pasti do tuhamateya alai di bagasa perdalanan nai imanakin ala naung mardongan asini rohani debatai bana naung ditupahi horong ni debatai bana di ngoluon di pejogoni dipakai bana dirina di parar ngolunai di tonga-tongani imanakin nunga songoni bisa nanaing mamatehoni bana alai dang margogo bisai boido marhanguluan si Paulus tabo todo songo dia magalubang ni laut na binulusna ditiki marparawi bana lau menuju Malta molot ajaha
dibaritai marhite ulau ni apostoli. Napola sa peneng harom kapali, bahkan nunga harom lau karam nama. Hape lau starbuan ni alugui naso sinadaran nasida nunga gabi tardarak nasida. Nunga gabi tardarat. Anggo nasida sama nasida nadong di kapali sude madok bahwa dakadong behaluau di nasida. Lau songoni manasida mati di lauti, jadal songoni manasida tarboto manang na tudia manang na boha alay mago manasida. Hape di bagasan na songonido di galubang na belgay, di bagasan kahulumon naung so marpakirimonibe, naung gabi madok ngulunay nakin, laos mago nama, di sima nakikolong nay doho asin ni rohani debata, boy do nasida, di tonga-tonga ni hagulaponi, keterdamparani, di keterkalamanido, asin ni rohani debata, dohot kolong debata sahat nasida majalo haluau ni. Omma patuduhon dohot ragam na asing dope na niadupan ni Apostol Paulusi. Lausima pagarahon ibana. Lausima pagarahon ahamanabuy ulauku. Ahamanabuy patupauku. Di tonga-tonga ni balos ni asin ni roha dohot kolong ni debata naung mamarar guluku. Naung mamarar naso marlapatakia gabi marlapatan, naung perjahatian gabi sibuan khasitongan, naung niasingkan ni jolma hian na nihabiaran ni jolma nuaing gabi si patududame, namang gotap manang memupus harapan ni jolma hian, alayang gunuaing gabi si buadala katiuron makajong jokon, nauli na denggan patuduhod dalan asa gabi dalat Tuhan uluan. Ima pagaraho Paulus jalamolo sa itapay hutiho takamang dohot tamo kainang di tonga-tonga ni pamarita honon na di barita na uli songot dadda ni tutu panadaw na dia sinirokan ni debata tung suadong dope saha tu partikianon na mga lubii di bagasan gudang ni pamarita honot to doho inganan di pakubasion na pinatupan ni si Pauluso. Dangadong dope gobaran nanway. Ima batuduhon. Jala laos di simay do ibana, laos imay bakibana nuain pagomocho rohan yaka naposo rohan ni si Timoteus di bagasan tikyon songon anak rohanina si Timoteuso. Didok pada saati di tonga-tonga ni Huria Efesus ditinggal kon si Timoteuson laho makubesi di tonga-tonga ni Huria. Hape adong hagaleo dihadirion ni si Timoteuson. Dia may perjolo ala dihaposo odope si Timoteus di pajawon na pinakke ni debata ibana di tonga-tonga ni Huria. Di bagasa pengalaman, di bagasa parbinotoan tung minim dope manang dohono ma danga palalaya si tutudoy perana laho makubesi doho mangula di Huria na Belga pada saat di zaman nai di Huria Efesus pada saat itu. Jadi kurang dope di parbinotoa di pangatusion di keberadaan di si Timoteus. Dugi di paduahon secara psikologi di dok ia si Timoteus ditiki adong sahi di dirina baik secara fisik ahamai adong namurangalia ni bana murai bana demam nabasipata mangabati imawan nagabedo si Paulus molotajaha sipata inum angguri lau palacod daging lapatan na molo diajari pe si Timoteus manginum anggur dang nagabi lau mabuk ate dang nagabi merlubi-lubi daw alai bagian ni na manginum di bagasan angguri asa tuhahi pasod do. Ima pabuahon na di bagasan parsahito secara fisik do si Timoteus di bagasan pakubasyo di tiki. Alani dilihon ibada masada semangat. Bohado ibada nang di tonga-tonga ni fisik na songoni
Di patudos madidirina ayaw piadong dosahit di badakku. Alay dang gabi alasani. Dang gabi hupar topengi. Lau mga bati ngulukku. Laho padauho diriku. Pakkeon ni debata. Laho papatarhon. Hagugo onay dohot asini dohanay. Alay ima badedo ibana kamang dohot tamakenang. Justru ketika saya menghadapi yang seperti itu. Di tonga-tonga ni hagalio kiau. Laos di sido gabi marlipa gadagogo hujalo. Siya Tuhani. Lapatan na. Tung soha abatan ni sahitido. Tung soha abatan ni hagalio ni pamatangi. Iman maing motivasi na masetakas. Di pasahat. Tu si Timoteus. Nang tua kahalak na gabi hasahatan. Mabigi baritaw nuay. Napatuluho di diri ni si Timoteus. Secara dihadirion na ima na mura-mura meila minder mura mudur dang tegas tung toruk ni rohanai rupani gabi sipata ahape akan napistar pada saati dia dopi ibana di huria Efesus akka perjabatan akan betul-betul dia akan namar ilmu pada saati hape lau sadong muse rasa minder di ibana dang barani berhadapan doho taka napistar doho akan nasangap. Saya muramai ibana rupani menyingkirkan diri. Gabi hera adong mahahurangan di sini. Omma di dok Apostol Paulus. Molo ngolu nang majalo asini rohani dia bata. Nang peadong di si. Nang pegulang di si akan mungkin nata adopi. Utibo siya bagasar dirita. Manang dihasangapon na. Manang di status na. Manang kedudukan na secara sosial. Iko dohonot tado patut do nasida hasang marhasang apon, tatu do nasida pasang apon, alai dada gabi abata diri. Hinorhon ni hasang apon nasidai. Laho patuduho doho makajong jokon hasitongan doho lomoni rohani dia bata. Imau badi do Apostol Paulus tu ibana. Gabi tiruan niya kana porsia maho. Diha porsiaon di pakrimon doho diha holongo. Jadi dangadong di bagasang ulu mo manang nadia pei, manang guaro manang alania pei. Hagalio doho hahurangan sahit manang dia pei. Sadok ikon betul-betul do. Batu duhonoton ala asini rohani debatado na tapangasahon. Dada parbinotoan, dada dihaling kapon niaka akan nariko di pardaging onon, manang diaka fasilitas na diuli na dingkan. Alay nunga di leho debata marhiti asini rohanay bohama asagabi marguna hita asagabi buy pakyon na hita laho petuduhon doho makajong jokon lomoni rohani debata omma na pinaturang nakin alani omma hatai naung bisa hapok kata di debata laho papocor rohata ni naibana na tutusi tutudo aido ubay naro Tuhan Yesus alana di boto do jolma na terbatasi di tonga-tonga ni hadu saon na hagalion na dangadong na buy mabay ni bana melua dangadong na gabi mabay ni bana rupani dapotan dia kelas ni rohaon alani dosana alay debata di bagasa kolong ni rohanay dinaroi di bagasa Jesus di sima jedang dibereng jolmay di bagasa kagalion na dang dibereng jolmay di bagasak kahurangan na alay tung holong nay do jay mardasar ho kolong nay doho asini rohanay do hita atong molo jolma perdosa pehita molo jolma nagali pehita manang jolma na marhahuranga pehita nina Apostol Paulus tajak ko majumulo di somma asa tuban nong roha mauliate di somma asa gabi tubu di hita roha na madok mauliate tu debata alani asini rohani dia bata omma nagabisitiopon nina Apostol Paulus lau somman wainga kamang dohot tamu kenang si buanota tu pardalanan ningoluta tu jolo laos madok mauliate hita alanong sahat titan waing di bagasa partikiano tuluari nai ujung atama sada taon siat tonga-tonga ni pardalanan ningoluta masuk hatta sada tahu nepar. Totu molo nunga di luas debata hitan waing sahat tu partikiano. Molo taruji-ruji dirita.
Totubui do songo pengalaman ni kehidupan ni si Pauluson. Bui do hita jolma berdosa. Bui do hita mungkin jolma pangicahi. Bui do hita mungkin jolma nasai mangasahon pikiranna. Bui do hita jolma mungkin nasai mangarsahi marado puna kahalak na asing. Bui do hita mungkin di bagasan na kapal ni ngulu taon na ni gosa-gosa ni akka hahaciton, hamaulon na tadalani nuay. Gabi si pata dang tadalani ari i di bagasan las ni rohata. Alay say patagam biar ni roha hita. Say patagam akka hapodjoton ngulutay. Alay bere kita ma nungasahat ti tanuaing di pangujung ini tauno. Nungasahat ti tanuaing. Totoy ko dohonot tado dang di bereng debata au hape di tonga-tonga ni hajahatokki. Dang di bereng debata au hape di tonga-tonga ni halusauki. Dang di bereng debata au hape di tonga-tonga ni akapangalahokki na salpui. Dohot di keberada aku na salpui. Alay di bereng debata doaw nuaing. Ala ni asi ni rohana. Ala ni holong ni rohana. Ido na sahat nuaing tuhita. Ido na sahat nuaing tu diri tabi akamang. Nang pengalaman di tongah-tongah ilu na ing nasa hatu hita atong lausom mapagarahon rohata madok mauliate tu debata mauliate Tuhan alani holong mudo alani asimdo dang najino ni tuanami dang alani haburjoku dang alani akka hadingganokku alai tung alani asini roham dohot holong mudo na patol hasonau nuai. Jadi mula nunga tol hasita tau somma bono tamu se mengadopi tujolo. Lam bersyukur mahita. Atong mula nunga diramoti hohami Tuhan tuari na naing rope mangasahon asini rohami lakkahonon nami malakka nami. Bono nami mahadirion namion. Petuduhon nau kujalo hami tutu asini rohami. Bohama beno talo petuduhon asini rohai. Odolido apostol Paulus. Di bagasan asini rohana ni jaro lain pakyon na may laho mamaritahon asa bohama doho makidalaho kalak na asing at kajolma na asing di holong ni debata lapatan na pengalaman ni hidup taido parbue ni pada dauta di asini rohai manang songo dia pe carata manang kemampuan ta mangatusi na binay ni debata nang patol hasok kita tadokma dalani sude doho carai sude ido dalan di debata doho asini dohan debata jebu ido dalak kali luoni dipakai debata pangatusiota manada sini rohana atong laus ta arahom tapakke mai ta suarahom mai tabuam mai tapatuduhom mai tuak kadongata tuak kana humalia asa nasida na mungkin dang buitong makidalahon di bagasan asini rohani debatado pe. Asa nasida na mungkin dang apalay tulbos rohana madalani arion. Alay ko dohonotado. Molo ala nung ngalijalo asini rohan debata. Adong mahamubaw ni roha, adong mahatidiko ni roha, jala dihamubaw ni rohai, gabi adong maperbuena. Dipakke mangulunay naho bartulomo ni rohan debata. Jadi gabi tirua manguluna, tirua di dia, di pakkatayon na pe, pakkatayon akan na membangun matong, pakkatayon na patol hason na buhay mangaliho semangat, dia kapatududala doho pos ni roha, sayunang madong na manguhumi di sina pagaliho kalak, manang gabi manudati, aka di padohan na gabi mago, aka semangat niya kadongan. Alay ketika kita makatahai, alay ketika kita pabuaho sesuatu, iko gabi dalam mainian, gabi si begion, manang si pahusor-husoron ni halak, om matutu na membangun, om matutu na naing si patupaho. Jala di parangi pe, lapatan na tindakatay, molo Jesus madok ahan na binaim, na pinatupam tu sa halak na met na dangolon, na mabahit tuyaw doy. Lapatan ni, molo di leho debata di hita kamang diragam ni akapasu-pasu na dohot akasini rohanay. Molo talehom may musep tapatu pa may
laho tadda ni holong ni rohatta mangurupya kana mekmet, mangurupya kana dangol, laos di sido hatari da anna, nunga merperbue beasi ni rohani debata, nunga mangulu be holong ni debata, siak kita, ay tapatu pama akka nauli mangurupi, akka halak nagali. Akka halak na humurang. Tubo ma nau baga sa kaholong ni roha di hita. Gabi bagian ni naung tarpasu-pasu ngoluta alai laos pasu-pasu hita nang maradopon halak na asing. Halak naung majalo asini roha nandio Apostol Paulus di son di dok jol mahapo sadoi. Hapo sadoi bana nang peperdusa di hapo si debata dipercayai debata pasahato tuibana akka tugas doho tanggung jawab nagabisi patupauna. Jadi dohono tamasongono asini rohani debata HP bagian ditugas doho tanggung jawab doi. Lapatan ni molo tado ditugas doho tanggung jawab. Bohama bainota laho patupahon marhite ditugas ta tanggung jawab ta manang na dia mahajong-jongatan wae. Molo ama dohita di tonga-tonga ni keluarga totu dohono ni hatani debatama ala ni asini rohani debata atong patupau kuma tugasu doho tanggung jawabpu songon ama au di tonga-tonga ni keluarga songon ama au di tonga-tonga ni akaparsauran naumuli di masyarakat songon ama au di tonga-tonga ni huria naing ma gabi akka imam na mabuat doho patuduhom dalam mengayomi sudi akka nani gonggom lah. Ido patulu hossa. Jadi ama hapo sama na pinakke ni debata songon nani dok ni Apostol Paulus. Molo akaina dohita. Bohama benota lau patuduhon tutu ina na hapo sa dohita. Naung dipercayai debata ditugas doh tanggung jawabi laho patu paho pendampinga padonganion tu akka suami na marsuami dope. Asa gabi margogos itu tu keluargai dia ka ulaon na doho di sudia kapabahenan na tutujuan naumu di songo sakka ni debata. Bohama tu naung dihaposa dua kaina di tonga-tonga ni sudia kapakatayon na. Molo ditaringoti pe akka keluarga na asing manang makatahatay pinasida dang gosip be na melemah kadang gosip na gabi pa hata-hata hokala kalayahan nama say gabi diskusi niya kapakatayon nama na pinapatar na sida asa gabi adong akka nabuy membangun keluarga na tuak ka naumuli akkaina na malomar pangoti nama mereng ala apedo tu ibana dihajonokon ni perasaan di panugu-nugu dia kaya nakon doho keluargai ala ni holong na nabelgai holong pakokoponi laho patuduhoni marado pusudiang kota keluargana takasma holong pakokoponai si pata sodiboto pe halujeon si pata sodiboto pe lao pe senang-senangkan diri nang pesipata tong do tay huto nak kenau muli alai bagaimana holong pakokoponi selalu haruar sia tonga-tonga niya ka ibu tujuan nyari ido asa gabi tari dan au kaposa ni bana dia sini rohani debata songonan ni dok ni Pauluso tuaka naposo tuaka danak dohonota hajong-jong atay manang na dia penuaingi di bait debata bohado hita patuduhon songon anak kita tu nagabidalan ni debata marhiti orang tuai nabuy mabay guar mabuan barita niya kanatorasta alailaw sekaligus di bagasa generasi penerus maradopon akka keluarga maradopon akka bangso di huria doho di akka semanga pakobasya tujulo kana muli bagaimana para orang muda yang dipercayakan sekarang dengan belajar tekun berusaha membentengi dirinya dengan segala firman Tuhan moloropi akka kemajuan di zamanon moloropi akka todi-todi teknologi sekarang yang seringkali membuat kita menjadi egois gabe jol mana egois jol mana holap kaporsiai dirina daus ya kaparsauran maul nuanya kada danak loka naposo berjuang di tonga-tonga niaka nani hirimna ngage gabe nguru na praktis nuai nguru niaka naposo
Alani molo halak nang majalwasi ni rohani debata iko dohonon na doak kanaposo di son. Tetaplah semangat margugu dipercaya ho debataro Tuhan munuai. Tugas mula tanggung jawabmu. Songo generasi penerus di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah ni huria. Alani iko bentengamu dirimuna dengan parbinotoan sebanyak-banyaknya na membangun lau menciptakan ngulumu mangatusi lebih luas di sudi. Alailos bentengamu do dirimuna secara hapor seau dituhatai marhite hatana na setangiman tinggil tumai hokatana asalaniaha molo dipengaruhi ka teknologion asa saya dong dihita benteng madok unang asa mampu hita mangotapi dirita molo pe ikomedebu hita nuang dia ka pengaruh ni zamanon ali dohonot tama songon anak kau ada kasih karunia ada Tuhan yang akan membuat saya keluar dari sini. Semangat yang membara-bara bagi anak-anak muda untuk mengatakan kepada dirinya ada komitmen baginya bahwa masa depannya di dalam kasih karunia, di dalam kuasa Tuhan, dia akan dibangkitkan untuk melakukan yang terbaik, mempersiapkan dirinya, dan dia akan betul-betul nanti bisa dipercayakan memimpin doh gabi generasi penerus di tongah-tongah ni keluarga mabaina kanauri na dinggan di tongah-tongah ni huria lasongoni di bangsoon di sude bahita dia ketugas lo tanggung jawab tapi naong ni palumeho ni debata di kantor di udah manangah HP di ragam ni akada leon debata totu dohono tamai tugas tadu asini dohan debata di mangayo tuhita atong dituntut do sia ni tanggung jawab nuai bohama bainota asa dapotan hamudiau debata marhite-hite akaulau gabi dapotan hasangapon debata totuna tauda deui di bagasa tanggung jawab la dingga doa burjuon songon napi natupani apostol Pauluson atong di roha mauliate nata jaloi ta jalo ma asini rohan debata tagugu ma lau patuduhon asini rohan ang ta jaloi madalani hari tujulo ala apostol hatta donganan ni debatado hita urupa di debatado hita patugon ni debatado hita laho patupahoni saluhukna marsangak matuhata dia kapadalan ni nguruta marroha mauliate mahita di debata amin martangiang mahita mauliate matuhan di bagasan asini roham dohot dinggan di basam napi natupami di hami marhite haroroni Kristus gabisi palua di hami om manuaing namangucatahmi Tuhan sia jolma naso mararti sia jolma naso si halomohonoton gabi dihaholongi hohami gabi argahami gabi dipake hohami Tuhan gabi pasu-pasu laho papatarhon ngulu namar holong ni roha jala namarasi ni roha atong loas mahami ganu pribadi ale Tuhan naung majalo asini rohami di bagasa Jesus naung tuwi asa hubere kami diri nami naung mararga di arupam naung nay baru dihai baroni mahami laho patuduhon marhite-hite sudi akka tindakan nami di sudi akka parsaoran nami di sudi akka pangulaon nami hilalau nami may songot tanggung jawab nami Tuhan na dipake hodo hami laho papatarhon asini rohami dapotan ma marhite akka pabahinan nami akka nauli nang akka nahumalia kami atong parguguya jari mahami Tuhan asa tau kami sidok mauliate di nguru nami jala say tau kami mamereng nguru nami sian asini roham gabi margogo situtu marpos ni roha situtu mahami laho madalani akaryari namion di bagasa pakirimon na mangulu jala saha lehonomu di hami akalas ni roha pasu-pasu na mabay roha nami sonang hupang gogopo kami matulinggoman ni asini roham Tuhan huriam di perdalanan na dia kapak kubasion na naing patupaw ni huriam tujuluan ni ari tiroy sa luhut na kaparhalado oleh Tuhan laho makubasi ulaw ni tarlumubi oleh Tuhan dituluari naing patupaw ni huriam ma parpunguan di ujung tahun laos songoni di nama kalacon di tahun baru atong sayho mamakirpasi sa luhut na ngulu ni ha Kristenon nami asaro kami pasahato diri tu homadok mauliate jala laos pagong koponon nami ma diaka perdalanan di ngulu nami tuho laos songoni ma Tuhan hu pasahat kami hu pangopok kami tuho
Saluhut na ruas ni Huriam dia kasakap na. Di nanaing patupahon na marpardumod dia ka siulaon nanaing patupahon ni Huriam. Patulus matu hasaka na sida. Hobbar tulomo ni Roham. Asa laos dihilalahon na sida holong ni Rohami. Doho asin ni Rohami na mga toy na gabi pasu-pasu. Dia ka ulaon nanaing si patupahon na sida. Gabi ka keluarga. Doho tak ka jolma na terpasu-pasu na sida tujuluan nyari. Hupanggopo kami Tuhan. Nang perdalanan ni Huriam di bagasan akasihobasan na narikot di bagasan ujung ni taunon. Paluas mahuriam Tuhan marlas ni roha laho paujukon asa gabi say marsanga po Tuhan jala marlas ni roha karuas ni Huriam. Mauliate madiho Tuhan borhak mahami madapoto na kaulaw nami dope di pangujung yonon mangasahon na si ni roham dohot holongmu. Jala laos ima pos ni roha nami marhiti tangyang nami alani asini rohami naung di sesahodo dosa doho pangalasyon nami gabi talupa mi Tuhan dia dopamu holam mga sahog ni Tuhan Yesus Kristus dohami martangiang tua dopamu jalo mahami amin. Tapuji matuhata maredde mahita jala ditikina maredio kita laos tapasahak mapiliat tujulo ima nagabi pakiota tu diakunia ni Huriata. Oh
salihut los jog-jog mahita salihut. Tatangnya koma piliata martang yang mahita. Adi debata amanamina di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dengkan dohot na sauli basa na mauliutus. Kupasahatami masyanan lehomito kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho parhasya kami pilihanon. Pati buluh karajau mu di tonga-tonga ni huriam dohok di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asala puta dahami gudang ni silehol-lehom mi tu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmo, say Roma harajom, say saut malomo ni roham di Banotongosongon na di Banua Gijang. Leho matuhami sa dariok kang ulua siya pari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siya tuhata samula kamu di bagasa dami dohot sonang ni roha. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhom madamena tutod di munabi. Amin. Urian itu hata na hinaholongan di bagasa kuarni Kristus. Kami siya nakaparkalado doho sudah tahe na makubasi di parmingguon di pukul 10 sa daon. Pasahato tuha makamang mauliate ni roha di pasu-pasu tuha tamahita sa luhukna. Di bagasan na sa itotong di asin ni roha di batahita. Alani siya kami hupasahat kami matuhita sa luhukna sialom horas madihita sudi.